topraklardan bizi söküp atmaya çalışanlar şunu bilmeleri gerekiyor. Bu dava köksüz ve öksüz bir dava değil. Geçmişi bilmezsek gelecekle ilgili söyleyecek bir şeyimizin olamayacağını takdir edersiniz. Tarihten dert de alabilirsiniz, ders de alabilirsiniz. Kim var diye seslenince sağına soluna bakmadan ben varım diyebilen bir gençliğe ihtiyaç var. Zorlukları aşabilmenin yolunun bu olduğunu belirtmek için söylüyorum. Biliyorsunuz Çanakkale'de 17, 18, 16 yaşındaki gençler cepheye koştular. 15 Temmuz akşamı da aynen böyle oldu. Kim var diye seslenildiği zaman gençlik, bütün millet meydanlara döküldü. Antidemokratik bir uygulamaya geçit yok dendi ve caddelere döküldüler. Bayrak için, vatan için, demokrasi için canını veren 15 yaşındaki Halil İbrahim Yıldırım gibi gençliğe ihtiyaç var. Şimdi tartışılıyor anayasa konusu. Meğer efendim 18 yaşındaki gençleri ve 20 yaşında gençleri milletvekili yapacaksınız. Demokrasi için koş diyor. Şehit olmak için, toprak için, vatan için koş diyorsunuz. Mecliste sapsarı, bilmem portakal rengi koltukta oturmaya gelince siz oturmayın, 82 yaşındakiler otursun diyor. Olacak iş mi değil ya? Bu tartışma konusu mudur? Bakıyoruz 7 Şubat MİT krizi, 27, 17, 25 Aralık ve 15 Temmuz aslında 15 Temmuz'un öncüsü aşçılar olduğunu şimdi çok daha iyi görüyoruz. 15 Temmuz'da hedef neydi? Bak ben Şanlıurfa milletvekiliyim. İlk açıklamayı da ben oradan yaptım. Dedim ki Kobani'de çok ciddi hazırlık var ve bu hazırlık eğer 15 Temmuz gecesi başarılı olunsaydı direkt Güneydoğu'nun bölünmesi, parçalanmasına dönecekti. Şimdi görüyorsunuz terör örgütlerinin nasıl iç içe, nasıl kol kola olduklarını. 15 Temmuz darbe girişimi aynı zamanda Sevr'i tamamlama ve Türkiye'yi parçalama girişimi olduğunu çok rahat bir şekilde bugünden söyleyebiliriz. Şimdi bir ülke başkonsolosunun terör eylemlerinin öncülerinden, son FETÖ örgütünün öncülerinden birisiyle ilgili söylediklerini hep beraber medyada izliyorsunuz. Telefonla arıyor. Niye aradın diye sordukları zaman da diyor ki işte vizesinin iptali için diyor aradık diyor. Yani vizesinin iptali için herkesi mi arıyorsunuz siz? Onu niye arıyorsunuz ya? Yani önemli bir ülkenin başkonsolosu bunu söylüyor. Vizenin diyor iptali için aradık diyor. Bin Laden'i aradınız mı siz? Ey Bin Laden senin de vizeni iptal ettik diye bir şey dediniz mi? Yok. Niye bunu arıyorsunuz? Tezgah belli. Tezgah bu millete kurulan büyük bir tezgah. İnsan çok, insanlık yok. İnsanlık bitmiş. 7 milyar insan var. Ne anlamı var? Nitelik olmadıktan sonra, insanlık olmadıktan sonra ölsün. Bana 1000 kişi gönderme diyor. Ya ben Şanlıurfa milletvekiliyim. 500 bin Suriyeli var. 500 bin. 3 milyonda Suriyeli var toplam. Ne olacak bu insanlar? Ne yapsın Halep'teki insan? Nereye gitsin? Bir kendinizi bir düşünebiliyor musunuz? Bombalar yağıyor yukarıdan. Uluslararası güçler yağdırıyor. Rusya yağdırıyor. Amerika yağdırıyor. Herkes Esad yağdırıyor. Nereye gidecek bu insanlar? Böyle bir merhametsizlik olur mu ya? Bu kadar insanlıktan çıkılır mı? Bunun parayla, pulla falan var mı? Bu ekmeği paylaşmakla ne yapacaksınız? Tabii bunun sosyolojik olarak getirdiği zorluklar var, sıkıntılar var. Ama böyle bir duyarsız dünya olabilir mi? İşte insan hakları dediğiniz zaman Batı'da onu da gördük.